Salam. Urian itu hata, kami mewakili perhaladu ni Uriata, Pasahaton. Selamat hari Minggu mari kita sudah. Tapuk kama masuk. Taparadi Maideta, Sian Buku Ede nomor 520 sada ayat sada dohot ayat 2. Oh
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo ninna Tuhan Jehovah, hehe maho, mar sinodang maho, aina Roma nama nodangi ho, jala hamuliau di Jehovah bicar di atasmu. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata ama namarasi roha, hudok hami mauleati tuho, sian nasarohanami, ala di jauho hami sian hahomulomon Tuhati uron, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai rajai todim nabadiai mahami, asalam gadda haporsiaun nami, jala asalam badia parangai nami, unang marlidang binahin ni portibion, asa sahat hami rap dohot akan naporsea di goarmu, Tuhan ngoluan nasurasuda, mar hite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma patik ni debata, ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo naturasmu, asa martua ho jalaliling mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawalauhon, unako manako, patik pasiahon, unako olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu ido sahana atong mangidugugo mahita lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Mari dehita.
na dosata nagudangi martangi yang mahita tu debata. Ale Tuhan debata amanami pergugu nasuhatu dosan para siroha mida nadangolon. Naro dohami tujulum manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahata dohami tubu jaladang adong hapor seaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu, macai gudang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalasion nami. Say ingot mahami hobar tuasi ni roham, dohot denggan ni basam alani goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpa muati ma roham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan di dosata. Songonodo pakaholongi ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nililing na di ibana. Hasangapom ma di debata na di gijang. Mari kita. Epistel di hari Minggu tasadarion Minggu Perjolo dung Epipanias tersurat di Yesaya biddu 40 todu mamuka maisian ayat sada sahatu ayat pitu tajahama mergati soring. Jahuba manugihon Israel mulak sian habuangan. Alai anggonuaing songonodo hatani Jahuba si tokpaho ale Jakob jala si jadi ho ale Israel unang ho mabiar
Ai audo siluluhon ho, nunga pola hujo guarmu au napuna ho. Ai manuduso ai, nungan mudo au, manang ditari pariho kapakatan ai, dang hubungan ho, tung surape mardalan ho di bagasan api, dang mosok konon ho, jala dangkor ho bahenon ni lilan api. Ayaudo Jehovah de Batam nabadia ni Israel si palua ho, nunga pola hulehon misir bahen perdingganammu, kus dohot seba sikatmu. Di bahen na arga doho huida, marmulia jala au maka ho, jadi uleon jolma sikatmu, jala aka bangso sikat ni. Una komabir ay dongammu do au, parokuma pinoparmu sian habicaran, jala papunguku ho sian hasuduton. Dohonoku matu utara, paulak dohot tubang sina, unang tiopi, tugilon maka kanakku sian adau, dohot kaka buruku sian tujuh di tanoon. Ganuk jolma naung marpang guarhu, jala naung hutopa bahen hasangokokku, naung hujadihor rodi, naung hubahen. Ido sahatna. Martuado akan natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Tidak ko mahaporsiaw tay, songon na hina tidak ko ni dongata sa haporsiaw di portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na sohatudosan na tumopalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siyanton di perbadia, andorang sohabuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni Silasus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tua nutoru dung ditanom, na mulak mengulu di hari patuluhon, na manai susurku, lau hudur tu ciamu di depata Jehovah, amanai pergugu na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sugot tutanohon, manguhumi halak na mengulu dohot namate. Au porsea ditondi berbadia, jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot di hasan di dosa, dohot di hatai namandok, mulak mengulu sogot daging di halak nang mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tapi gima tikting namasa dohot nalaho si pamasaw ni huriata. Shalom. Titing di mingguta di bagasan Sadarion di minggu pertama dong Epifanias, minggu sia Januari 2022. Nah perjolo, di hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022,
di basa-basa otuhata do sadada danak bawa di keluarga S Raja Guguk Inang Boru Huta Barat. Ipas do danaki song-songoni nang notras nape. Inganan nasida di Labusiam 5 Blok B nomor 300 Yapulsada Bengkuring sektor Onom. Napaduahon titing perbagason titing perjolo. Neng majalo pasu-pasu perbagason ma ima Roger Edward Munte Esut, anak ni Amata J Munte almarhum, tubuni Inata Situa M Boru Lubat Tobing almarhum, ruas ni Huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda, maringanan di Jalan Cendana Gang Tolu nomor 24 RT Sapulsia Samarinda. Dohot Orwana Esther Veronica Boru Lubat Tobing AMD, Boru ni Amata P Lubang Tobing almarhum, tubuh ni Inata L Boru Manurung, ruas ni Huria HKBP Tanah Jawa Resort Tanah Jawa, maringanan di Cinta Raja Bagasan Tanah Jawa Simalungun. Pamas-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 22 Januari 2022, maringanan di Huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda masuk pukul 10 wita. Napatuluhon obartu haputusan ni Rapok Resort di hari Sabtu tanggal 15 Januari 2022 pukul 10 walu wita sampai dengan selesai di Patupado syukuran bona tahun HKBP Resort Sentosa Samarinda. Panitia syukuran bona tahun resort manggokon ganuk perhalado sa Resort Sentosa Samarinda dohot na mewakili ruas sian ganuk Huria sa Resort Sentosa Samarinda lau madohoti acara syukuran bona tahun resort maringanan di Sopogudang HKBP Sentosa. Napaupaton mamuka minggu sadarion ibadah online sekolah minggu aktif songon nasomal masuk pukul 8 wita. Napalimahon mamuka sian minggu tanggal 2 Januari 2022 sahatu minggu 10 Januari 2022 permingguon botari di Pasohot. Napaunopon warga jemaat yang berulang tahun, persembahan Natal dan Tahun Baru keluarga, kalender dan almanak, pelayanan ke gereja pagaran, jadwal pro kantor, organis, doho titing perhepengon, boy mata jaha di lebara titing naung adong di hita ganuk. Songorima titing di huriata, di pasu-pasu tuhata ma huriana. Tapasonang marohata, martangyak kita. Tuhan debata amanami namar habangsa di Banua Gijang, wilalahami ale Tuhan, alani holong ni roham ale Tuhan, tamahami madok mulati tu rupa muda badiai, siala dinggan di basam, pangaramot yommu, padungan yommu di pernguluan nami ale Tuhan, bui hami marahi pason, medalani ari-ari nami, di bagasan lasni roha, dohot dinggan basa nasian ho. Terlebih ale Tuhan di bagasan sadarion, nunga di pataruho hami tu bagas garejamon ale Tuhan, lau marpungu memuji pasangapon guar munda badiai. Mulate male Tuhan di padungan yommu, di pangiring-iringommu boy hami, marpungu di bagasan sadarion, di bagasan lasni roha. Ale Tuhan di bata amanami, di bagasan tikiop ale Tuhan, di nanaing medalani dalan penggulun nami hami tujulanon ale Tuhan. Tuhodo pasahaton nami daging dohoto di nami ale Tuhan. Homa nama dongani hami, homa nama mudu-mudu hami ale Tuhan. Homa nama joloi saluhut akka perdalanan nami. Suang-songoni ale Tuhan nang diaka ulon nami. Homa nama masuk-masuk hami ale Tuhan. Pasawat masudi pasupasung turwasmu nadong di bagasan tikion ya Tuhan. Homa natotong nama dongani ahape na diulana sida. Ale Tuhan di batang amanami, pasu-pasu dia ka ama sebagai kepala rumah tangga, pasu-pasu dia ka ina ale Tuhan sebagai ibu rumah tangga, pasu-pasu suang songoni aka yanak kondong di pasahato tu hami ale Tuhan,
Yanakon nami na tungon di bagasan pertumbuhan homa na madungani na mamaso-maso oleh Tuhan. Nang diakayanakon nami oleh Tuhan na tungon na menempa pendidikan oleh Tuhan homa na mangalihon bisuk na siyan ho oleh Tuhan. Song-songoni akayanakon nami oleh Tuhan na terpaima diaka perkerijuan oleh Tuhan pasahat may titikina sa suadu lomoni roham. Song-songoni pe oleh Tuhan nang diakayanakon nami nang tikina le Tuhan lau marokap, pasaut ma, patulus ma, patudu ma, rokap ni todina ale Tuhan, asa totong hami, bui merlas ni roha, mamuji pasangapo. Tuhan dibata amanami, di bagasan tikio pele Tuhan, molo tung adong ale Tuhan, sian ruas ni huriamon, natongod di bagasan, hamolon di perngoluan ale Tuhan. Tuhodo pasatami ale Tuhan, homa namadongani, homa na mamasu-masu ale Tuhan, unang paluas, daw na sida siyan ho ale Tuhan, ale papos marohana ale Tuhan, lahu madalani sudiha maulon, na tongon di adopi ale Tuhan. Pos rohanami ale Tuhan, naneng lehonom ma, akka silas ni roha, ditikina tuaka keluarga. Tuhan debata amanami, muliate ma totong pasahatami ale Tuhan, di ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan tikion. Muliate ma dia umur nang dipasahatmu di tonga-tonga ni aka ruas ni huriam ale Tuhan homa totong na madungani homa totong na mamaso-maso na sida di dia pe na sida maringanan. Tuhan debata amanami utang ko kami dope aka dongan nami na subui marpungu dohot hami di bagasan tikion lau mamuji pasangap guarmi. Pasu-pasu dongan di nasida di dia pe nasida maringanan ale Tuhan. Manangah pe na masa di tonga-tonga na sida, homa na madongani na sida. Buka roha na sida ale Tuhan asa di minggu-minggu na nengro, boy hamirap marpungu, mamuji pasangapon guarmu na badiay. Tuhan debata amanami, sa tokinay ale Tuhan nang bigun nami mahatam na badiay. Buka roha dohot pikiran nami ale Tuhan. Asa boy hami mga tusi hatami, jala ajari hami, lau mangulahon hatami di tonga-tonga ni pernguluan nami. Suang-songani pele Tuhan di naposom. Napasahaton barita nauli di tonga-tonga nami di bagasan sadarion. Pasu-pasu mana sida le Tuhan lehon roha sian hua le Tuhan. Asa saur matutu hatam na badiai di tonga-tonga nami di bagasan sadarion. Tuhan dibata amanami digijang di saluhut na ale Tuhan. Julma perdosa dohami ale Tuhan, jumulo sisa dosa pangalasyon nami, asa tama hami di hadapanmu. Mulai tema di hole Tuhan, martangiak kami, marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita sian nomor di nomor 826, Uhud ma tapasahat piliata sada A dohot sada B. Surah
batana sumurung sian saluhut na roha, di mana mangaramot ya hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Uriani Tuhatta di bagasan Kristus Yesus. Barita nauli hata ni debata di tonga-tongata di mingguta minggu parjolo dung Epipanias imana tersurat di Lukas bidutolu mamukkamai sian ayat 15 satu ayat 17 dohot ayat 20 sada satu ayat 22 songnoma hatani Tuhatta. Managam-nagam do bangsoi diripube di bagasan rohana taringot tu si Johannes. Atik BH Kristusi ibana. Gabi dia lusi si Johannes mana sida saluhutna ahu do tutu madidion hamu dot aik. Alai na Roma na gumugo sianau. Na hurang tamado ahu makar hari tali ni si patuna. Didi honenido tuhamu todi parbadia dohot api. Di tanganna do purpuran paeson nama pardegianna papungonna do eme natu sopona alai tutungonna do kurak kami tu api naso ramito alai uju tardidi na toropi saluhutna gabe dohot ma Yesus tardidi jala dina martangyangi bana muka ma akal langit jala mijur mato di parbadia tu atas nama rupa songon darapati jala masa ma suara sian gijang songonon hodo anakku haholongan i lomodo rohaku diho. Sonima hatani Tuhatta. Huriani Tuhatta di bagasan Kristus Yesus masuk mahita noengon tuminggu parjolo dung Trinitatis. Apala di bonani taonon tarlumobi Epipanias namar lapatan hapapatar naing manian lampatar nang tuhita behado hadirio ni Tuhan Yesus naing manian lampatar hadirio ni Tuhatai di tonga-tonga ni kapardalanan ning udut taon habwa kamang do tamuinang dohot haanggi pinaribot na posobulung. Kita tidak tahu di tahun ini apa yang terjadi dalam hidup ini. Dang taboto aha di bagasa taonon namasa di ngolum. Namasa di tonga-tonga di keluarga. Namasa di tonga-tonga di parkarejoamu. Namasa di tonga-tonga di pergumulan perdalanan di ngolum. Dang taboto i. Alay naing nyan marhite-hite turpukta naing patarma tuhita taringot tu hadirio ni Yesus marhite-hite panidangion ni si Johannes songonadong di turpuk taon. Tung di bagasan uduk serep ni roha kesetiaan dohot hasit tongad do Johannes padidi maka tidakon hadirio ni Yesus dengan iman yang tangguh, kepercayaan yang murni, iman yang kokoh. Bagaimana Yohanes Pembaptis memperkenalkan Yesus itu sesungguhnya. Di dok ibana, Yesus sudah adul sumangap. Jala Yesus ido gumogo. Jala Yesus ido badia. Boido hama kamang do taminang tungso tarpatudos do si Johannes sotu Yesus.
Nangpe naung torop jolma porsea dihatani si Yohanes. Banyak yang mengikuti Yohanes Pembaptis seakan-akan dia adalah Yesus itu. Alai Yohanes dipatutoro do dirina. Dangi gumogo do pe Yesus nama bain haluao dihamu. Alai tung soolo do ibana tarujun Yohanes dang olo ibana tarujun tuhaso manang hasanga pon di portibi. Ai boy do honor si Yohanes audo Yesusi, tapi dia tidak lakukan. Ini satu kunci akamang do teminang. Taringok tu pandadayoni si Yohanes tu Kristusi. Holan hati goran dohot hasitonganido di hati dakon ibana. Jadi biha molo taida turpuk taon. Bihado pakati dakon ni si Yohanes padidi taringok tu Yesusi. Ima turpuk tao. Bagaimana Yohanes mempercayai Yesus itu yang sesungguhnya dan itu adalah juru selamat. Memang Yohanes Pembaptis adalah hamba Tuhan yang tulus, yang berani, yang tegas. Naso olo mameok naso jabarna. Itu Yohanes. Naso olo ibana membangga-banggakan dirina. Dang olo ibana paburnang-burnang dirina. Dang olo ibana madok alaniau dui. Yohanes tidak. Karena aku membuat sesuatu. Dia tidak pernah membanggakan sesuatu yang pernah dia lakukan dalam kehidupannya. Dia tidak pernah membanggakan yang diberikan kepada orang lain. Perilaku-perilaku yang baik. Dakya di patuduhoni manai. Dang olo ibana paburnang-burnang dirina. Neng marsiajar mahita marhite turpuk taon. Jalan naso olo ibana mangaliluhon panadaw ni si Tuan natorop taringot tu dirina. Sebagai hamba Tuhan Yohanes Pembaptis songon panuri yang imana songon sahalak parjamita yang berkarisma jala hola dihatahon hatan itu hatai gokna porsea pola godang berbondong-bondong marroan manopot si Yohanes padidi ala hera Tuhan Yesus odo tu hatai alai hama kamang doto imanang dangolo ibana tarujun disangap jala unang olo hita tarujun disangap. Semakin ada orang membanggakanmu, semakin banyak orang yang akan menjatuhkanmu. Semakin banyak orang yang mengangkat kehidupanmu, seakan-akan kamu adalah sebagai dewa, semakin banyak juga orang di sekelilingmu mau menjatuhkanmu. Unang olo ho di dabu halak ale tiup ma Jesusi. Ale dang olo ibana tarujun disangap. Dang olo ibana tarujud di Haportibion. Sekarang ini banyak orang tarujud di Haportibion. Hola didok eda baga doho. Itor salating kaide. Mardalape gabi madabu. Amang gateng doho badung matua ina. Ay wado gateng dung matua. Iya kan? Jadi mulai didok kamu akamang karena tua-tua nami. Lam gateng doho ba. Lam posoin na. Unang palay tormekel hamamang. Ay nga roahita ay matua pihita tamba do roata dangi basa tulu do hamo kalansiay basing dang adong mangalusi neng gabi poso do lansiyon unang niya nate unang gabi poso niya nakalansiyon ido mula dong halak madok kosongoni hati-hati di sekelilingmu akan banyak mau menjatuhkanmu. Semakin kamu dipuji orang semakin banyak orang akan menjatuhkanmu. Alaingot molo sesep doho serep holan adong nasala holan adong na iko si paingotomu di bagasan hatuau miho mamudahon pitor taridama hatuau mi dohot sangap mi alani songon naung sinuarahon ni panurang Jesaya pe suara na jow-jowu di halongonan pature hamu madalan ni Tuhani inna do pahornop pamu madalan si dalanon
ikon gohad do nasa rura jala si parejeto do nasa dolok do betul-betul itu adalah tugas orang yang percaya yang sudah menerima Kristus di bagasan nguluna. Hamba kamang diturpuk tahun dipodai si Yohanes do akan natoropi dipodai asa muba roha nasida asa unang ona huhum nasida di paradi ibana nasida lahu majakon haroni si paduai. Memang didok si Yohanes audo tutu madidi hamu dohot aek alai na Roma na gumogo sianahu ido patuduhon haserepon si Yohanes audo madidi ho audo mamasu hoda burju hoda dangi ima dang olo ibana paburnang diri nai dang olo ibana mabuat na sojabarna nuaingon ngalam bahat nuaingon mabuat na sojabarna ketua punganina kamis do ibana ala dia toi punganama iman nuaingon unang buat na sojabarmu jala memang ngaragam nuaing nama buah akasi songoni ala memang Yohanes adalah contoh patron naik konsipe pota di nguluta patutoruhot diri serep dang ulu ibana mabuat na sojabarna dang ulu ibana dirajumi halak lobi siana patut dia tidak mau alai dihatau si Yohanes holan hobbar tu hasitongan nado dia berani mengatakan kebenaran berani mengatakan pertobatan berani paingoton nasala ido Yohanes jala dipatuduh si Yohanes doha sereponna dia me song didok diturpuk tong didok ibana nahurang tama doau makar hari tali ni ado teh si patuna dan tama memang mangiuton akan namalo molo sahalak guru di partikian di zamannya waktu itu sangat do aka guru ay guru peno yang sangat do tikion sangat do tong guru bah boydo guru marsuru si siana tali jo si patukon ima jamanna boydo guru madok pamasuk jo simir jo si patukon manang aha pangidonia ka guru di zaman ni di zaman itu tau boydo alai didok do yang go makar hari tadi ni si patuna do tungso jadi do suronna nang pesisianna memang maliahudoi dirajumi hape didok si Yohanes didok ibana makar hari tadi ni si patuni Yesus pe dang tamah ibana baber mo jok kamang dakoto dingo tamu do pe ditiki molo haru masuk tulang gatanon sifata ngasongon na humitir jolma zaman nueng ditiki aido pola saya dong do abad-abad songon hera hau mengabati ala langgatan ala tempat badiadui hola madigipe ngasongon na humitir pak tau hola 7 lope humitir donai ala sekarang ini dapola teh magabi Marcel pinamagok ido teh ido bah madigi opine di julu sebenarnya ko kumitir rohita disirdo naposon itu hani pasahaton tangian Tuhanmu memanjatkan doa kepada Tuhan memang didok si Yohanes makar hari si patunai pedang tamah marhiti pad doa hono takas do ditada si Yohanes do dirina. Sekarang ini banyak orang yang tidak mengenal dirinya sekarang. Gumodang ibadah memodai halak,
Alai tu diri na dak tarida iman si pamudai. Noai kumodang dohalak malo makatai mamudahon mamemehon alai tu diri na dang ihangoluhon. Alai si Yohanes diboto do diri na. Diboto do dang adong dihadihana. Martibakon hadirion ni Yesusi. Berarti molo dohonok kwa kakamang do taminang. Lampatutut tapatutoro mandiri tobah. Dang adong dope hita HP dia na di Portibion. Kita tidak ada artinya rupanya. Dang adong dia na dope. Molo di baiko penadigat tuhuriaon dang dia na dope. Dibadikon na jinalom gok pasu-pasu siap Tuhani. Amin. Dang dia na dope akinang amang Nabi Naimi. Dia unang pula marungu-tungu mula dong kamabay si bayno nate. Itu ba dang dia dope. Martibakon sehat to sadaryo. Martibakon goklas ni roha di jaloho anakommu hasea marbisuk bistar malo. Alani memang turpuk tahun semakin mengakui bagaimana hadirion ni Tuhan Yesus ini. Dididi dohot ahadu dok. Didi honi ido hamu. Todi perbadia doho api ini. Alani taparjolo songon si Yohanes Padidi nahibul mamilih dirina gabe panidangio tu Yesus na kita pe hibul ma pasato dirita tua hatai nang song kita pe hibul ma pasato ngulu tau tu Tuhani imana parjolo na paduahon di bagasan haseret odo Yohanes Padidi madok gari markakar hari tali ni sipatuna lapatanna ditadda do dirina songna hudok sinaking gabi na poso jalahatoba ni Kristus dang tama ibana molo gabi ina ho gabi inama unang gabi ina molo gabi ama ho amama alay unang ama ay botohamu do lapatan ni ama ibotohamu do kainang lapatan ni ama agak maul ajuon itu teh agak maul ajuon satu lu dahamu akai nama sukun bana gabe nai te kana kama do hamurate alay nahamu tu awote alay unang mojotusi alay gabe amama haserepon ni roha do deba tadda ni halak na mangulu di bagasa Kristus molo serepo na mangulu ma Kristus di golum amen ido tadda ni haserepon ya unang na tanggal 30 sadai kan hudok do tadda se molo se buar rua sau ibu mangan kan hamu adong do rua soma buah manga paditana nah tapi tahun no dang adong do yang kuku ijo do pe paditana alai saya hudok do ditiki ingot manggarar pilihan alana saya hucek do halak nambah buah mangan dingot tamu do pe dingot tamu deh kan ai tor terbukti do bah itor mangkarari do pilihan tahun na ido amang ba itor ijo pangi daw mole ati mamang ba itor taringo tahu burjuhia do ma bayar pilihan tahun ale hola di paingo to amang itor hu paingo sudia kapo paraku HP dang igarong nga sampai 2 tahun inna mole ati ma ido leba na tong na kamu pe mulu saya diajak kamu hamil tong ikon nature do bah jadi akan mengajak paditana mangan ikon nature dong uluna ture nomor 8 pakatayo pangalaho do date dang arta de perbuatan pangulaon konido makana didok haserepon ni roha do deba tadda ni halak nang mangulu Jesusi do honok kuma Tuhan makamang tadda ni haserepon do mangulu tu hatai molo burjuho molo dihangulu hoko do Tuhani naserep mangulumi behado songon ruaso tamado ho gabi hatoban manang naposo ni Kristusi nuengon. Ini juga perenungan buat kita. Songon ruaso, tamado ho,
naung ditobus Kristus gabe hatobanna. Ini juga perenungan buat kita. Behaho songon parhalado, tamado ho songon aposo ni Tuhani di huriaon. Behado songo padita ho, tamado ho songo padita di tonga-tonga ni huriaon. Bah, hati rohamu nak kasih tuai molo hudok. Amang. Dang mangalusia kasih toton dendam dua lakon nong raba tuai bah. Unang ate. Beha. Tamado ho naposo ni Tuhani. Unang parmeam-meam hapar haladomu. Unang parmeam-meam tohonamu. Molo soringgaso mangula tohonami. Tumago mapasoi. Ano aingon. Agudang bimalas mangulaw-ulaw na. Alang ko sentoso ringgas-ringgas tu bereng. Beha satu luk dohamu inang. Buah kain satu luk dohamu. Bah, sona lemas dohamu sudi. Satu luk do. Ringgas tu situ atakan. Ringgas tu akas situ sektormu. Ah ima. Ima mang dipuji akar ruas todo pangulota. Lam tapature mo sudi pasti adong hakahahurangan. Molo pardadi ho. Dia kangulung pasoma pajomi. Molo matsohot ho sian ulaumu. Songon parhalado pangulan agok tumago mamasohot unang gabi sidalian gok diho. Naking ngahudok molo pengurus ina ho. Unang atoy pungwanama hudok do naking. Ina do hakatuauna. Alay ama di gurkari. Magudang nuang soni. Unang tarujun halak marhite-hite pangulawmu. Napatuluhon siya turpuk taon ng buwanuta. Satia mamardongan. Song nabinahin ni Jesus. Nadoho ibana di padidioni. Olo doho ibana di padidiho dirina tu si Johannes padidi. Satia do ibana. Songon jolma satia do Yesusi. Dada pardosa ibana pola dohot dididi. Alaina patuduhon kesetia kawanan tanda kutip. Di ibana tu jolma pardosai. Olo ibana di rumari dirina. Herana songon lea hapedang lea. Ima tu hatai. Ido pola didok diturpukta. Di tema di minggu tahun. Yesus anak ni di bata. Sangap do ibana. Napapaton martangiang tutuhani. Martangiang maho tutuhani. Asa dileo to di porbadia. Mapargogoho kita. Laho makangulu ho dirita songon anak ni dibatahi. Molo didok Yesus anak di dibata. Hita pe anak ni dibata do hita. Amin. Anak di dibata do hita. Alani. Dogma didirim Tuhan pature dalaku. Tuhan patiur si malolokku. Tuhan patiur haporsyauku. Tuhan gogoyau asagabe si tutuau mangulahon ulomi. Naparpudi ma di tahun 2022 ima tahun do teh kamang hah tahun do tahun 2022 di HKBP hah dangan dong maboto tahun kesehatian. Molo didok tahun kesehatian berarti patuduhon saroha mahita. Molo songon edetai madok so hohopo so paso ungu mi. Ungu mu 2020 sada paso mai. Nuaeng 2022 ibaru maho. Nuaeng 2022 tahun kesehatian patuduhon hasadao mahita. Sadama ruas ni HKBP.
sentosaon laho madalani haulion di portibion dang taboto kamang ahado pinamasa di ngoluta dang tarboto na tokinai mati doamu dang tabotoi sadario dogma di dirim Tuhan pature dalat tuau asa gabi jolma na tiurau pature dalat tuau asa gabi jolma na badiau. Amin. Martangnya kita ali Tuhan Yesus Kristus maulian ti Tuhan hatam sadarion lampai ngotok kami asa totong tiur kami Tuhan mangulahon ulomi daku boto kami ahana masa di tahun ni baruon ale pos dorohan kami di patiur hodo roha pikiran dohot aporsion nami bui kami madaya kana tonggi moloropi akasi taonon margugo kami pasu-pasu kaaman nami ina nami sudi salu ni ruas ni huriam molo pedi tau-tau nasalpu gumudang parungutunguton gumudang akaparukilon ali Tuhan pai baru ma roha doho aporsion sudi ruas ni huriamon gabe ruas na mangulu ruas na makaburjuhon ngoluna ala naung ditubus mudo nuaingon pangidon nami papatar ma Tuhan dalani Tuhan asa totong mangulu kami di bagasoko molo tungadong namar sahit nama dele nama hiu na di bagasa parukilo nali Tuhan apuli na sida da di bagasa sitaonon leon akahagogoon bisuk posdo rohanami ruas di huriam na di bagasa parukilo ni gabe margogo na sida patuk narikot di ibana posdo rohanami Tuhan ay hodo Jesus nami ay hodo si pasahat las di roha di hami ay hodo di batanami na patut sobaun nami ala posdo rohanami nunga di patiurho nunga di leoko dalan na tiur tuhami lahomat dalani akari-ari nami asih roham Tuhan sisa dosa nami asa tamahami gabe habor ni pasu-pasu marti Kristus Yesus martangi akan tuho amin sian las ni rohata do uduk do serep ni rohata tapasa ama pediata na umuli tu di bata barredde mahita
martangnya koma peliaton uduk jala martangyang mahita. Ali di bata manami na di bano gijang. Hodo harorani salut seleon leon nadinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julung. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasia kami pilihanon. Pati buluhon harajomu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti hiti todim. Asalam muhtada hami gudang ni sileon-leon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata amaniak kahati uron, haroniak kadingkan basa na moliutus, moliate rohanami tuho, ala di papatar ho holong dot asini roham, marhiti sian pangalehommu di anakmu, Tuhan nami Yesus Kristus gabejol mahumokopami, huidahami siani gudang ni holong ni roham, dang na hasuhatan bidang na, dohot gajang na, dang na tardudu bagas na, jaladang na tardungdung tibona, ope pujo nami maho, ala di pabisar ho barita nauli tu hami, asa mangulu hami di bagasan asini roham, saya si maroham, sodangi mahami, leho matodim patiurhon rohanami, asa torang huida hami habal gaummu, dohot panodang nasiakoi, saya leho mahami, tu anakmu, bahen upani halo jaonna, ala na tinaonna, hangaluton homokop hami, asa masohot hami mangulahod dosa, asa burju jala daulat hami marroha, pabua mauliate ni rohanami, say sungguli mahuriam, asa ulo mangaleon rohana doho artanabi bahin silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami, papatar mabarita nauli tu halak si pelebegu, doho parugamu na asing, asa marrongoman nasida ro madapoton panodang naung bisari, say lehon heras ni roha tuakka parbarita nauli, asa hatop rarat barita nauli tu ganuk huta na di tanoon say lehon hapis taras yakko tuakka panggonggomi dohot tuakka raja tuakka suruan na pinabaki na asa dohot nasidia patiurhon dalan ni barita nauli say pauduk maroha nasida asa rap hami manguloy pareta ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di bano gijang say pinarbadia maguharmu say Roma harjaumu, say saut malu meneroham di banu tongon sona di banu gijang, lehon matu hami sadarun hanguluas siapa hari, sisa medosa nami son panisa nami di dosa ni dongan damar dosa tu hami, unang hami togio tu pangunjunan, palua mahami sian pangaku. Di bagasa dame jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan di bata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Amin.
Selamat hari Minggu ma Tuhamu saluhutna. Cek, cek. Cek, cek. Mak. Halo.